Järgmisena esinevad teile Märt, Erko, Jüri, Kristjan, Nestor, Karina. Lugu 23, Sooniseiklused. Udukuube ümberkaudu katab kahvatuse karva. Päästemaie tõttab päkapikk, päkapikk kui seenekene. Tõttab appi Kalevile, ta raiub siit ja raiub seal ja läbi näri vahelad. Kalev tänab nudilas. Kalev ütles, kõht on tühi, haaras kinni pisikesest. Võttis ampsu, võttis 2-3, mehikesest söödud sai. Jalad alla kasvasid, tagasi tuli eluvaim. Astus sammu, astus 2, valla paiskus suur põrguauk. Soon sai rõõmust kiigata majja, kui hingas värsket õhku majja. Istus mootorratta selga, Kalevite kallis poega, kihuteles kiirel käigul. Kihutas toom peale kiiresti, ajas juttu Ilvesega, viskas oda värnikuga, tantsis valsi Parmasega. Laulus laulu Inesega. Lõpuks meie Kalevipoeg väsimuses kokku kukkus, heitis virusse pikali. Järsku tema und segama, nägi neiukene kaunis. Meelitama, keelitama, hippasse laudu saagima. Soonil aga mehe iha, küsis, mis ta vastu saab. Näkse lubas ennast anda. Kui Eesti asjad tehtud said, siis Pihva poole lendama, Venemaa poole tõttama, Putiniga kohvitama, Anne Veskiga juhtlema, maffiaga tüli norima. Iskles bossi vastu seina, tegi temast seinakell. Kui ta märkas enda pilti, otsustas ta poodi minna. Jalga tõmbas meestest ringid, selga tõmbas ülikanna. Pähe pani kaabulaia, jalga pistis suured kingad. Arve jättis tasumata. Võttis näki õlgadele, poetas tema õlgedele. Maades päeva maades 2, kuni näk läks paksemaks ja elu muutus raskemaks. Varsti lakukene sündis, nimeks pandi ta tema Tig. Maja tarvis oli vaja, kusagil, kus oleks kaja. Valis välja Pranglasaare, äkki leidub seal suur aare. Maja tarvis laudu lähe, võttis sammud Pihva poole. Tarvis vaja oli relva, et saaks ennast hästi kaitsta. Lõikas kada tarvis hargi, kummi sidus ümber hargi. Pistis relva ära peitu. Laudu saagima ta hakkas. Saagis päeva, saagis 2, kuni sõrmed läksid lühemaks. Vertsi purskas sinna tänna, vihaselt ta lauad pännas. Ilusa maja ehitas, suured vallid veeretas. Kord teda tappa püüti, kuna ta ju võlgu oli. Soon see kohe vihastas, vaatasi soolega vastast ning tappis läbi linguviska. Sellest tuli suurem jama, Soonil oli täitsa kama. Mentse vistis Sooni raudu, viis ta taas kord vangikongi. Soon see nuttis päeva 2, silmad läksid punasemaks. Nüüd taas võtab päkapikku, sahelaid saab närida. Oleks seost jõuluime, kui Kalev taas kord vabaneks. Siis ükskord algaks aega, kui Kalev tuleks mootorsaega. Kui roidaks mõõdaks õsaääri, hiia sohver tappas knääri. Siis ükskord algaks aega, kui supiin saab tasa praega. Lõpetuseks esinevad Ahto, Heiki, Kaspar, Jane, Liisa, Grete. Lugu 24, Kalevipoja pääsemine. Kaeda mulle kannet varemuine. Kalevite kange poega, abi palus vanaisad. Tahan mõõka manatada, külma helva kustutada, kanda abil keelitada, võlupilli meelitada, et saaks lahti kammid saista, et saaks vabaks ahelaista. Minna ema päästamajja, paha käest vabastama, oma lastele õnne tooma, Eesti põlve uueks looma. Vanemuine vanaisa, mõistis kohe, kostis vastu. Annan sulle kanda laenuks, et saaks lahti kammid saista, et saaks vabaks ahelaista. Minna ema päästamajja, paha käest vabastama, oma lastele õnne tooma, Eesti põlve uueks looma. Kalevite kange poega hakkas kandlel laule majja, pilliketel mängi majja. Kandel kutsu mõõgakene, Kääpa jõesta, kus sängikene, et saaks lahti kammid saista, et saaks lahti ahelaista. Hoogsalt lendas mõõgakene üle paksude metsade, üle siniste veekeste, üle roheniidukeste.
Kalevipoeg kangelane, vägilane, julgekene. Laskis teralennuksille, tule kiirtuisatelle, paari korda keeritada, siis saab rabas raksatelles. Ahelaista tuiskas turda. Kalev pääses kammitsaista, tugevaista ahelaista. Vanemuine märkas äkki. Sul pole ju jalgu enam. Annan sulle uued jalad, et sa saaksid ilusasti oma rahvale õnne tuua, Eesti põlve uueks luua. Kalevite kangepoega uued jalad omaks võttis, ema otsimases läkski. Aitäh kuulamast ja vaatamast. Jääme ootama kutset teie etendusele.